Tío. Son regalos de secretos, pero no quiero que nadie los tenga. Sí, literal, ¿eh? Sí. Son para su tiempo, ¿no? Para que se pueden tirar, ¿sabes? No tienes ningún cable de hacer eso para colgar. Estaba pensando, porque si no lo cogemos por la... Claro, eso es lo que quisiera ya. Este es el tuyo, ¿no? Vale. ¿Qué dices, pájaro? Aquí estamos. Me parece que veníamos, ¿no? Más o menos dijo potenciales. Sí, suficiente para no molestarnos. Muy bueno, sí. Hace muy bueno. Luego hará más calor. Ahora por la mañana cuando hemos llegado estamos con el foro, ¿cierto? Todavía. Ahora entra un poco ya. Lo quitaremos. Bueno, hay que mandar unas fotitos para que vean. Vale. Pues ala, luego te llamo. Adiós. Chao.
No, que estoy con el niño. No me acuerdo qué marca era, pero me dijeron que yo se podía poner a la máquina Estados Unidos. Échale ahí carga de la Una vida, ¿no? ¡Oye, qué técnica, niño! ¡Mira! ¡Un 12! ¡Pisa! Ya que no llega mi cabeza, tengo que practicar otra vez. No digas muerto, que no lo va a llevar a la sorpresa. No digas tampoco que hubiera montado la boca. ¿Eh? Hubiera montado la boca. No digas muerto, que no lo va a llevar a la sorpresa. Ahora sí. ¡Está apagado, Pedro! ¡Está apagado, no! ¡El que está apagado! ¡Que si te quedan letras! ¡Que si te quedan letras! ¿Cómo debe a la derecha, no? ¿Le debe algo al banco? ¿Por? Ya sabes lo que vale. Ahí, perfecto. Cuidado con pasar el cazo por encima de la cabina, que eso está prohibido. ¿Sí? Sí, Bueno saberlo. hombre. Que me riña alguno. Nada más que te vea un jefe de obra. Si pasa y no toca ni rosa, No, ni aunque roce ni Pero ni sí, pase, que nada más no. que te vea el de seguridad laboral te está echando de la obra. Hombre, pero no es broma, ¿eh?
¡Opa! No ha dicho el segundo. Pero hay que ponerlo cada vez que arranque. No, si me lo he puesto este hombre ya, para que no llegue tan rápido. Apague que enciende, apague, hay que poner otra vez. Lo que tarda más en una chispa. Vamos a ver cómo es. Vamos a poner... Es mejor que estar en mi casa, ¿no? Me está volviendo loco, tío. Es de Juanillo, que ya está descargando ya. Cuatro está bien. El lipo, 4. Puede llegar. Y ahí está. No la puerta porque va por arriba, ¿no? Lo que pasa que... Espera, no, si se puede mover sin problema. Se puede, porque me levantas el boquete y metemos un despeñador por aquí, ¿vale? Vamos a la mesa de abajo, ¿vale? ¿Dónde? La de atrás, esta. Vámonos y vamos ahí. Yo creo que aquí casi mejor, ¿eh? No, ahí sí soy capaz de... Yo lo que pasa es que tengo aquí el buscar esto y metí ahí en un ¿Sabes lo que con un... tienes tú un arco de precisión de esos chiquititos? Una boca chiquitita y un de estos y una... un alicate le da No, pues si levanta el boquete. No, porque es que ya... Sí, de todas maneras como yo... Vamos a ponerle, espérate, vamos a poner el neumático. Eso ya nos acoge en años. Bien nítido. Vale, ponle ya la condicional que sacamos un neumático afuera. Le vas a sacar de fuera.
Vale, ¿dónde vas? Ponla aquí, ¿no? ¿O qué vas a hacer? ¿Ahora? Ponla aquí y métela ahí dentro mejor. Así ya tenemos la tira aquí. Échaselo adelante, Enrique, hazme favor. Adelante. Sí, todo en la quinta rueda. Que estaba vacío. Ya, pero no la vamos a echar mucho, que estamos mojados. Bueno, échales ahí, sí, ahí cabe. Pero me refiero que caiga más adelante. ¿Qué me estás contando? Sí, va a hacer una villa de 40 minutos. Se va a acabar porque ya se está acabando. Para que se le dé rotales, pues...
Y los lagartos, ya te digo, los lagartos porque no tenía la visera barraca, que te digo, los lagartos cargados con la visera y los dumpers, los 164 que te pilas, hasta la visera de arriba. Ahí tiene cojones de arreglar un poco eso ahí, ¿no? Pues ahora cuando yo me hago camino, yo me hago una rampita de que me pague hacia arriba. Esto ya está planificado, ¿ya? Yo doy un paso por delante del camionero. Efectivamente, este camino al final es ser comunista, ¿sabes? Está en el mundo porque no tenga otros estudios. No, ya tú lo que he gastado.